Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami, na mungkin boy mangurupi pa morahok kita di nama ngarade hita di turpuk jamita, na naing si patol hasota, di partangyangan songoninang di parmingguon si ganuk minggu. Di tikyo naing patol hason nami tu hita pikiran nami, yang giat boy mangurupi hita, taringot tu jamita partangyangan, Imana gabi epistel di hari Minggu tanggal 2 Agustus 2026. Jala turpuk jamita di partangangani ima sian surat ni Apostel Paulus napa duahon 2 Korin bindusada ayat 15 sahat ro di ayat 24. 2 Korin bindusada ayat 15 sahat ro di ayat 24. Dung takas amanginang hujahami turpuhon jalahu pahusor-husor hami oma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita. Adong do pandohan di hita na somal tadok si boru puas boru bakara moloduk puas suada marat. Nomor lapatan rupani perlu do penjelasan, perlu do panorangion, perlu do papuatson akka nasolot di bagasan roha. Nang sering do dalam kenyataan mulut di papuas-puas tong do gabe bocir ni perbedaan. Udengkan do si pata di pahohom jala di peok di bagasan roha unak pula sudah di pauas asa unang gabe lam ganda perbedaan. Jadi memang si baru puas si baru bakara tong lo ikon di bereng konteksna. Mulodung puas suada marah kadang-kadang di puas-puas gabe tabado marah. Alai memang pada prinsipnya macari kodo panorangion penjelasan supaya tidak miskomunikasi dalam sering kita dengarkan supaya tidak misunderstanding karena miskomunikasi misunderstanding minim pemahaman gabe salah takup rupani manang gabe dang dapot ahado sasitongna baritana manang intina gabe salah paham. Jadi perlu do memang panorangion panakasion dohot pemberitahuan penjelasan taringot tu sesuatu peristiwa manang akka namasa di ngolu siganopari. Diterbuk tahun taida songsada tadok mejo pembelaan manang penjelasan panorangion sian Apostel Paulus taringot tu na soroi bana padua halihon manopot turiai di Korintus nakpe naung disakapi sebelumna rupani naneng rodo pe ibana alai dalam kenyataan di pikiran ni ibana adong pertimbangan khusus taringot tu akana masa di nasida udenggam ma di rajumi ibana dang ro ibana di tiki asaboi muse di ujungna denggan marhitiaka sudi panorangion na pinatol hasna marhite-hite suratna na padua honon. Alai gabe dipake dui songos sada tadok majo rupani senjata di akka alo ni Apostel Paulus manang dohot na somakalo mohon ibana gabe meragukan kepribadian dohot rupani janji perkataan integritas ni Apostel Paulus. Memang ya molujolma di dok hatana do sitiopon molung di hatahon rupani badi ulahom ma hape i tahun ibana berita nauli HP ibana pedang memiliki integritas maniup janji manang maniup hatana rupani songon dia masih tong na binari tahun nai. Jadi memang tongdo malonia ka alonai sasi tong na yang sama sekali itu bukan suatu perbandingan yang seimbang antara janji Paulus dengan kebenaran firman Tuhan. Sebenarnya dang apple to apple dang bui datong di sejajar hon rupani badan ni jolma manang hata ni jolma dohot barita nauli ido dipatakas Apostel Paulus di son molo jolma do marsakap dalanna
Alai di bata doang go mabai jadina. Gudang do tasakapi. Alai kadang-kadang asa dapat akan adumengkan dengan pertimbangan tertentu nata rencanahon nata sakapi IP sipata boido ikon mengulur waktu jo. Undang ikon ima na saut rupanya asa tak dapat nadumengkan. Alai dang pantas sebenarnya diperbandingkan dohot kepastian kebenaran firman Tuhan. Ai mulu Injil itu 100% benar. Ya. Tapi dalam kehidupan manusia, walaupun kadang sungguh-sungguh kita ingin merencanakan sesuatu, mungkin saja dalam kenyataannya ada hal-hal yang menghalangi. Maka Paulus mengajak sebenarnya akahure berpikir positif. Unang aka hal-hal sesungguhnya gabi perdebatan, lalu esensi daripada yang sesungguhnya misalnya rupani nanang dohonon ni Apostol Paulus manang narumikot gabi mago alani aka perdebatan taringot tu aka hal-hal taduk maju rupani sepele tapi dibumbui menjadi satu perkara besar menurut aka alun ni Apostol Paulus. Sebenarnya mau lo berpikir positif nasida mungkin ada halangan, mungkin ada hal yang lain. Jadi tidak patut gabi satu alasan untuk apalagi lebih jauh meragukan firman Tuhan yang diberitakan oleh Paulus. Itu sama sekali tidak tepat. Jadi ketidakhadiran Paulus bukan menjadi satu alasan yang bisa dapat diterima untuk mensejajarkannya dengan berita yang dia sampaikan, bahwa berita itu juga tidak memiliki otoritas sebagian Paulus yang tidak memiliki integritas. Jadi tidak sejalan. Jala tekas dari orang Apostol Paulus dang ro ibana nakpe saimian donasi dari bagasan rohana adong do tikina ropani na dumenggan laho pasiduk konsaluhut nei na dipikirin ibana keutuhan ni hurieido ala memang macai godang doka tadok madro pemecah di tonga-tonga ni nesida. Jadi murado atu sata tong pakilalaan ni Apostol Paulus di son ketika integritasnya diragukan, malah juga dipakai untuk menyangkal kebenaran firman yang dia beritakan. Itu sama sekali tidak bisa diterima. Boido rupani pakilalaat tapi kurang tabu. Contoh di sadatiki rodo situa di parsermonan mandok tuhami amang protes do sian lingkungan tulu alaniaha idok nasida oti jadwalnya amang tusan jod amang dang hadir di san jala gabi idok nasida ada bado roa bahasa jarang amang perdita tuhami ke alana pogosi dohami memang sada sisi boido diberengi dari sisi positif kerinduan di nasida. Masih hol nasida mungkin tuwi ba song perdita. Masih hol tu perditana. Alai dalam percakapan yang lebih lanjut itu menjadi hal yang salah. Aladok padohan atong alana pogosi dohami itu menjadi satu prasangka, menjadi tuduhan, menjadi akar perpecahan. Habis setongna dina roa musi tu si upat orang. Jadwal dona hui huton amanginang. 2 hari hamu rupani sebulan. Lingkungan na asing sehali seminggu. Otomatis jadwal hu ngau mot itu son. Jala 2 hari hamu sebulan, jadwali nawi huton, jala si pata jadwali adong rapot. Husu rumah calo perdita manggatiau. Ada dang gabi sodong parbarita nauli tu hamu. Unang tok pikirata manigai rupani anda orang sota jalo rupiaka panorangion nasitong. Jala perasaan diwa pe rupani gabe dak tabu bah. Apa do halakon gabe ditudui bah. Tapi jadwal na di huton. Tidak di sini memang secara positif kerinduan dinasida masih hol huroha. Alai kemudian buidu dibumbui aka sibolis dibumbui aka pikiran-pikiran nasodenggan gabe abait sada nasodenggan di huria. Tarsongon idona dia dopi ni Apostol Paulus. Ala ni bumbu ala ni aka rupani provokator madu tadok pemecah memakai dalam tanda kutip kita sebut kelemahannya bukan karena dia lemah tapi karena dia melihat itu satu solusi terbaik dia tidak datang lalu ipake nasi damai gabe sada laho pauruhon integritas ni Apostol Paulus alai pembelaan ni Apostol Paulus tung moru pe penilaian nasiga terhadap integritasnya
Apostol Paulus alai dang buyat penggawi pakyon nasidei laho meraguhon berita nauli. Manang membandingkan itu dengan berita yang ia beritakan. Sama sekali tidak ada kaitannya. Jadi di turpuk tahun ida utama ropani sada ajakan ni Apostol Paulus asa berpikirlah positif. Nya di pasu-pasu Jehovah hamu marhite berita nauli ima dihanguluhon. Jala debatado mengaturhon saluhutna jala manupak tunadenggan do. Di pasonang Jehovah do saluhut aka na porsea di ibana. Di pasonang debatado hita di tikina. Asal mata ihuton proses nasitong. Unang tubuh di hita aka pikiran na laho meragukan berita nauli. Berita nauli ya dan amin. Pakorhon ni berita nauli i tung perupanidang songon na tapi kiri. Dak saya sonang terus dapat tita. Dak saya nadenggan terus rupani roto hita. Lei ditikina pasu-pasun ni debatado saluhut akka namar si hohot di hatana ala hata ni debata pasti ya dan amin.